DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tugang maray na po sa Sendo Gabos, sini po ang bareta alas 12. Asin kami po ang sedong magiging mga tagapagbareta. Baloloy. Ako man po si Mardilat daing iba. Enot sa headlines sa tayong darakulang mga bareta. Fondo para sa konstruksyon, pumping facility sa Legazpi City, posibleng kwaon sa unprogrammed funds matapos ang pagvito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa General Appropriations Act sigong kay Mayor Alfredo Garbin Jr. Pagtrabaho kan Maharlika Highway sa Tercer Distrito kan Albay nagpuuna kontraktor project engineer asin DPWH Bicol nagkortosiya sa mga lokal na gobyerno na madadalaganan kan proyekto. Siyam na mga parasira mantinidong nawawara matapos na maglawod kan Enero 1 sigon sa Tabaco City Risk Reduction Management Office. Albay Provincial Social Welfare and Development Office masunod sa election ban. Pagtaonin asistensya sa paagi kan AIX program para mientras napupunduhon. Sa lado nasyonal, primerong Exicom 2025 kan DepEd pinanginutan ni Senador o kaya ni Secretary Angara. Maabot sa 220 na mga Pilipino na nakakulong sa United Arab Emirates, tinaawanin pardon. Abandonadong bagay sa NAIA Terminal 3 may laog na shabu na nagkakantidad ng 72.8 million pesos. DOH nagpatanid kontra sa mga butikang naghahanap nin senior citizens purchase booklets para sa diskwento sa bulong. Sa ibang nasyon, Canadian Prime Minister Justin Trudeau madimitir na sa pwesto. Baretang Sports, Cavs, primerong team sa NBA na nanggana nin 31 wins ngunya na season para mamantinir na top team sa NBA. Yan ang headlines ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kang bareta sa lado lokal, posibleng maghali sa unprogrammed funds ang pondo na gagamiton para sa konstruksyon kan pumping facilities sa Barangay Binanuan, Barangay Taysan, asin sa norteng parte kan Legazpi City. Ina naging pahayag ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. makalis na kaibanan sa pinagbito ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang aprobadong General Appropriations Act nasa 200 million pesos na pondo para digdi sa pagipaghuron kan DCGB News kay Garbin. Sinabi kay nina kaibanan sa ipigbubusol ninda katuwang si House Committee on Appropriations Chairman Congressman Elizalde Co ang rehabilitasyon kan Legazpi City Water District kaibanan digdi ang pagbugtak ninduang pumping station sa nasabing mga barangay kung saan ang DPWH ang implementing agency asin ang pagsalida naman ka mga lumang tubo na implementar kan Local Water Utilities Administration o LUWA. Halaga na solamenteng nakasabay sa naaprobaran na pondo iyon para sa laying of pipes kung kaya pigigibuan ninda ininin remedyo para makakuanin pondo. Tinawan nindo ni Garbina para ma-realisar ang kamautan na maging sentro kan pagnenegosyo ang Legazpi. Dapat na siguro na matanos ang serbisyo kan tubig asin kuryente. Sigon kay Garbin na posibleng abuton nin 8 bulan sagod sarong taon para ma-realisar ini pon sa procurement sagod sa construction. Naglalao man si Garbin na tutugutan kang Commission on Elections o COMELEC na ma-exempt ini sa paparaning election ban. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad.
Nagpuuna ang patrabaho kan Maharlika Highway sa tercer distrito kan Albay. Ini matapos na kasuhapon kan formal na makipaghuron kay Ligao City Mayor Fernando Gonzales ang kontraktor na Global Creek. Si Project Engineer Homer Imperial asin ang personahes hali sa Department of Public Works and Highways Bicol para sa magkakanigong koordinasyon sa lokal na gobyerno. Sigun kay Imperial, pigahalat na sa naninda ang cutting permit na itatao kan Department of Environment and Natural Resources Bicol para sa pagputol kan kahoy mantangan sa indang legal division ang nakikipaghuro naman sa mga tagsadiri kan propriedad na maapektaran kan pag-irahay asin pagpapahiwas kan tinampo. Kaibahan sa mga iirahayon ang duwang seksyon sa munisipyo kan Pulangi, 3 sa Ligao asin 4 naman sa Ginubatan. Matatandaan na nakalihis na taon kan Pigiil daw ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo ang DPWH Bicol dahil sa dai niya aram kuno arin pupunan ang patrabaho kan lubak na tinampo na pigrereklamo kan mga motorista. Enot naman na nagpatanid si Cabredo na in kaso dai maghiro ang DPWH Bicol, ipapaabot niya ang concern sa sekretaryo kan ahensya o kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Bantinidong nawawaraan siyam na parasira na naglalawod kan Enero 1 o naglawod kan Enero 1, 2025. Hinian kinumpirmar ni Tabaco City Disaster Reduction Management Office spokesperson Jel Mulato bakalis na kasuhapon odto ka nagpasiring sa saindang opisina ang kapamilya kay ni para impormaran na dai pa nakakaulian sa saindang residensya sinda Rafael Idanan 42 anyos, Melchor Bordio 51 anyos, Jeremy Ikawat 22 anyos, Noel Basi 21 anyos, Edward Sondato 33 anyos, Alvin Naldo 62 anyos, Angelo Naldo 32 anyos, Pudi Naldo, 37 anyos, asin Santino Bordeos, 18 anyos makalihis na magpalawod kanenero 1 sakay nin duwang bangka. Sinabi ni Mulato na basado sa istorya kang kapamilya, alas 3 nin maaga kanenero 2, kanultimong nakahoro ninda ang nasabing mga parasira alagad, sangunyan wala pa nin nakakauli. Nakapagkomunikar naman si Mulato sa iba pang mga CDRRMO para magtabang man sa paghanap digdi. Para mientras na pupundohon kan Albay Provincial Social Welfare and Development Office ang pagtaonin asistensya sa paagi kan Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS program sa durasyon kan election ban. Sigun ini kay Albay PSWDO Head Maria Viviencea kung sain maikot sindang masunod sa eksistidong election code para maibitaran ang anuman na penalidad. Sinabi ni Sea na bago pa man ang pagpuon kan implementasyon kaini sa Marso 28, iinguwahon ninda na matatawan na nintabang ang mga albayanong nagahagad nintabang. Alagad in kaso sa nasabing peryodo, may magrani sa inda para sa siring na concern. Ire-refer na ninda sa Department of Social Welfare and Development Bicol sa pagsasabing ini ang may exemption sa nasabing polisiya. Mientras tanto padagos ang pag-akseptar ka mga dokumento ka mga maparehistro asin ma-renew sa Daraga Business Permit and Licensing Office sa ikaduwang eskalon kan Daraga Municipal Hall Building. Sigon sa BPLO, para sa may siring na transaksyon dapat nindang sigurohon na kumpleto ang mga daranindang dokumentos kay banana ang daily accomplished application form with pre-registration requirements, proof of income, market clearance para sa mga market stall owners, para sa mga ma-renew kan negosyo. Mientras na para man sa mga maparehistro, dapat na maipresentar ang duly accomplished application form with pre-registration requirements, annual inspection certificate, litrato ka mga establishmento as iba pang dokumento arugan clearances as in permit. Ipinagirumdum ka na sabing opisina na ang pagparehistro as in pag-renew sagkod sana sa Pebrero 15, 2025. Makaka-eksperyensya nin maluya sa gudwarang bulos nin tubig ang mga gripo kan mga konsumidores na nakaistar sa mga barangay kan barangay Binanwahan, Buragwis, Puro asin Dapdap,
sagkod alas 5 nin hapon. Ini ang pinag-anunsyo kan Legazpi City Water District. Makalihis na magkaigwasinda nin emergency repair sa 20 HP pump sa Binanuahan Pumping Station. Sigun sa LCWD, ang nasabing pagtrabaho may katuyuhan na maibalik ang regular asin marhay na supply nin tubig sa nasabing mga barangay. Naghagad man nin dispensa ang LCWD sa mga apektadong konsumidores dahil sa temporaryong inkonbinyensya. 120 mga child laborers sa 120 pamilya na apektado kang bagyong Pipito sa Katanduanes ang tinawanin tabang kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol kasabay kan selebrasyon kanika 32 na taon ka National Children's Month. Kaibanan sa mga itinaon na ang bagas, grocery packs, siniba pang pang-ipo ka mga aki asin pamilya. Sa minsay ni Dole Bicol Regional Director Emelda Gatinao, sinabi kay ni na ang programa may katuyuhan na ipailing asin ipamati ang pagdamay sa mga kapwa na nahampang sagyat darakang kalamidad asin matabang man sa luhay-luhay na pag-angat kan sa indang buhay. Pinasalamatan ni Ardi Gatinao ang mga nagtabang asin nagdonar para marealisar ang nasabing programa para sa pangataman asin pagtaon paglaom sa mga aki asin pamilya. Pigkakarkulong na sa 1.8 milyon pesos na kantidad nin illegal na droga ang na-recover kan mga otoridad sa Barangay Poblasyon Siruma, Camarines Sur, kasubagong maagahon. Sa report kan Siruma Municipal Police Station, nakuha ini sa 5 na kalalakihan, kaibahan ang sarong menor de edad. Nakuha man sa inda ang sarong unit nin kalibre 45 badil na may 8 bala. Sa presente, ang mga nadakop na persona sa kustudya ka nasabing hepatura para sa magkakanigong proseso mantang sinda ang nakakahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Magatugang primerong parte po yan kang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kayo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa pagkapadagos kang Bareta, alas 12 dumakita sa Bareta sa Lado Nacional. Pinanginutan ni Education Secretary Sonny Angara ang primerong Execom meeting ngunya na 2025. Kinukar ninda ang mga proyektong susog sa agenda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay iba na ang mga minasunod. Mga proyekto para mapakaray ang kalidad kan edukasyon, pagtindog nin mas dakol na classrooms, asin pagkapagayon kan kondisyon kan mga paratokdo. Pagpapakusog kan programa sa computerization para sa mga pampublikong eskwelahan, paganda para sa pangkinaba na eksaminasyon, arog kang PISA, asin pagkikipagtabangan sa DOST para pakusugon edukasyon sa siyensya. Kamautan man ka mga proyektong ini na mapakarayan edukasyon sa Pilipinas sa liderato ni Secretary Angara. Tinaawanin pardon ang maabot sa 220 na Pilipino na nakakulong sa United Arab Emirates o UAE sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sigon sa DFA, parte ini kan 53rd National Day kan Gulf State sarong selebrasyon na taunan na pigigibo ang pagtaonin pardon kan UAE leadership. Enot ng inanunsyo ang pardon para sa mga Pilipino kan Disyembre 26, 2024. Nagpahiling ininintibay na pagiging amigo kan duwang nasyon dagdag pa kan DFA ang mga pinalibreng individual nakakulong sa UAE dahil sa man iba-ibang mga kaso. Sa ngunyan, pigpuproseso na kan DFA as in Philippine Embassy sa Abu Dhabi ang kinakaipuhan ng mga dokumento as in administratibong lakdang tanganing makabalik tulo sa nasyon ang mga pinalibreng Pinoy. Nadiskubre ang Bureau of Customs sa BOC ang shabu na nagkakantidad din 72.8 million pesos sa sarong inabandonar na bagay sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3. Sigong kay NAIA Customs District Collector Attorney Yasmin Mapa na nawalat ang bagay kan September 28, 2024. Napagaraman na pagsadili ni kan sarong Belgian national na si Michael Septon na uminabot halis sa Johannesburg, South Africa. Sinabi ni Mapa na garong wala nang interesado na i-claim ang bagahe kaya pigiskan ini kan mga drug operatives sa sin nagkondukta naman sindanin physical examination sa pag-uugid ka bang otoridad asin kang chemist
hali sa BOC, asin Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, nadiskubre na 10.7 kilos din shabu ang nakapatos sa yelo asin itom na plastic sa laog kambagahe. Mentas na nagkoordinar naman ang customs operatives sa Bureau of Immigration o BI para maaraman kung nagtinirpa sa nasyon ang tagsadiri kambagahe. Nasa kustudya naman kang PDEA ang droga para sa disposisyon asin pagsangat ng kaso kontra kay Septon. Nagpatanid ang Department of Health sa mga tagsadirinin butika sa nasyon na igwang kahampang napadusa an si Isay Man na magsuhay sa direktiba kan ahensya na pundoho na ang paghanap nin purchase booklets sa mga senior citizen para makakuan nin diskwento sa mga bulong. Sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo na posibleng mapreso asin magmulta an si Isay Man na magsuhay digdi. Tinaawan doon ni Assistant Secretary Domingo na maski ang mga darakulang drugstore o pharmacy daing lusot sa nasabing direktiba. Mientras tanto, posibleng bako kampante si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nagkapirang mga miyembros kan National Security Council o NSC. Ini ang naghihiling na dahilan kan political analyst na si Professor Edmundo Tayaw kung nga tatapig reorganisar kan Presidente ang nasabing konseho na nagtutukar sa isyong pangseguridad ka nasyon. Katakod kaya ni itinaong kwenta na ni Professor Tayaw sa publiko kung paano babasahon ka na mamanuan ang naging desisyon kan Presidente na ripaso ng listahan ka mga miyembro kan NSC. Napagarama na kaibanan sa mga tinanggal na miyembro kay ni sina Vice President Sara Duterte as nagkapirang dating presidente kan Pilipinas. Natukdol kan mga estudyante kan City of San Jose del Monte, Bulacan ang Platinum Award of First Place para sa Asian Student Exchange Program o ASEP 2024 competition na may temang Net Zero Green Lifestyle sa Kaohsiung, Taiwan. Minidbid ang mga matatali na estudyante hali sa man iba-ibang eskwelahan sa nasyon na sina Giroy Lauzon, Genevieve Velasco asin Kian Magno na nanggana sa kompetisyon. An sa indang research paper na may titulong Refashioning Change, The Consumer Revolution Program na sarong Revolutionary Consumer Program na may kamauta na pakusugon ang pagkugos kan mga individual sa sustainable habits para sa indang pang-urual daw na pamumuhay. Mensahe kan tulo sa iba pang mga kapwa estudyante na dai matakot magbalo na mag-entra sa mga siring na klaseng kompetisyon dahil ibang klaseng eksperyensya ini lalo na pag-abot sa pakikisalak sa ibang rasa o lahi. Sa ibang nasyon, inanunsyo ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau ang sa iyang pagdimitir bilang leader kan Liberal Party. Sinabi kan 53 anyos si Trudeau na dagos na ining mahali bilang Prime Minister sagod may napiling bagong masalida sa iya. Saro sa pinanginayangan kaining marahay ang proseso kan eleksyon sa indang nasyon. Magiging suspendido ang parlamento kan Canada sagod sa Marso 24 sagod na magkaigwa nin bagong leader. Nagtuot ang Governor General na magkondukta ning bagong sesyon ang Parliament asin inigigibuon sa Marso 24. Si Trudeau naging leader kan Liberal Party sa laog nin 11 taon asin naging Premier Ministro nin 9 na taon. Nampang ini sa mga krisis gikan sa patakot ni US President-elect Donald Trump na magpataw nin halangkaw na taripa sa mga produkto halis sa Canada asin sa pagbatikos kini sa eleksyon. Baretang Sports, naibulsakan Cleveland Cavaliers ang ika-31 na paggana kaining ngunya na season matapos na pamarangkalon ang kapurit na Charlotte Hornets sa score na 115-105. Dominado kan Cavs ang naging laban apisar kan limitadong minuto na ikinawat kan mga star player kaini. Sa pagtapos kan kawat, nagkamada si Darius Garland nin 25 puntos, 19 puntos kay Donovan Mitchell, 19 puntos asin 11 na rebounds kay Jarrett Allen, asin 17 puntos kay Evan Mobley. Ang mga nasabing players nagkawat sa nasa limitadong panahon o mas hababa sa 30 minutos. Sa lado kan Hornets, ininaan ika-27 nindang pagkadaog, mantang mantinido sa 7 ang ginana kaini sa laban. Sa satuyang bareta sa sensya asin teknolohiya, walk car anapod sa sarong gadget na naimbento
ni Konyako Saito, sarong Japanese engineer na posibleng maging dahilan para dahin na maglakaw ang sarong tawo. Ina po dining car in a bag kung saan ang sukol pareho sa na kan laptop na hustong-husto sa sarong bag. Sigong kay Saito, madali sa nang gamiton ang walk car dahil ta kay puhan sa nang magtimak digdi asin voluntaryo na ining maandar kung sa man ining mapundo sa oras na aliho ng pagkakatimak ang persona. Mas makaskasan walk car kumpara sa natural na paglakaw kan sarong tao asin kaya ka ining magdalagan ng 10 kilometros kada oras. Matibay man na tungtungan kani dahil sa gibo sa aluminum na kaya kan mga personang may 120 kilos. Tipid man ining gamiton dahil ta pwede ining i-charge sa laog sa nanin 3 oras. Ang kada walk car pwedeng mabakal sa kantidad na $800 o kapareho nin 37,000 pesos. Sarong pulis sa Zambia ang dinakop matapos na palibrehon ang 13 preso dahil sa sobrang pagkabuyong. Ang insidente nangyari sa Leonard Shilo Police Post sa Kanyama, Lusaka kan Disyembre 31. Kinuan ni Detective Inspector Titus Firi. Binuksan niya ang mga selda kan preso sa pagsasabing pwedeng sabaton kan mga preso ang bagong taon. Ang mga preso na nahahampang sa mga kaso nin panghabas, pagadan asin iba pa, ang daina nagbalik makalihis ang insidente. Dahil digdi nagkondukta nin mahiwasan na manhunt ang Zambia Police Service para madakop ang mga nakadulag na preso. Enero 7 kan taon 1901 o 1901 kan ipinagorden ni Major General Arthur MacArthur Jr. ang pagpapauli sa Guam kan mga presong Pilipinong revolusyonaryo sa pangenot ni Apolinario Mabini. Si General Arthur MacArthur Jr. naman ni General Douglas MacArthur. Si Mabini kay banan ang 31 iba pa ang nagbiyahe kay banan sinda Pablo Ocampo, Julian Hirona, General Artemio Ricarte, Maximino Hizon, Pio del Pilar, asin Mariano Llanera. Magatugang ina po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta at tinipunan sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangarang kanakatuwang niya sa pagsurat ng bareta, Angel Mustasa. Yalman sa News Base si Mary Joy Jaresco. Lado teknikal, kasawang tadyan si Kuya Juna Pulis. Yalman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ang sa tuyang IT, sa pangarang kabilang notor pa ka Mega Force Patrol, hello kay Mary Jane Balisario. I love DCGB ngayon. Sa mga nagantabay po sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live papasin sa 729 kHz sa pitan kan mga radyo. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw.